Saya kan nggak apa-apa, Pak RT. Gemer banget gua ngeliat mulutnya. Ngomongnya di mana ke jangan depan gua. Begini, Ya. Datangnya saya kemari yang mana maksudnya mengasih tahu kepada warga. Dengan secara kebetulan maling ngajak mampir. Ya nggak Sama rumah. apa-apa, kan bisa bagi air. Iya. Siapa yang meninggal katanya? Ya bagus ada empok namanya yang nggak bisa ngeluarin air. Mana nih? Tadi naruhnya di mana? Pulpen. Naruhnya di mana? Di kantong apa di kelurahan? Yang satu pulpennya mah. Ya kalau pabrik di kantong di kantong, maksudnya naruhnya apa di kantong, apa di rumah kali ketinggalan? Tahun-tahun lo kagak pungut. Lah mungutnya di mana kalau kagak taunya? Kalau ngomong kagak tahu aku lah agak gede. Tuh, Assalamualaikum, Man. Ya, Gambar lu leh. Kalau udah tawa aja sih. Gua kira gambar. Mamang saya. Mamang yang mari saya Pak RT. Ini apa lu nih? Mamang. Jadi saudaranya bapak saya. Mirip lu nih. Ya makanya Mamang, saudara bapak. Darah masih. Masih saudara lu juga kali. Ya makanya Mamang. Dia masih saudara lu. Mamang. Lah orang kata Mamang lah kagak denger Pak. Mamang ini saudaranya bapak saya, adenya bapak saya Pak Bodong. Udah berapa hari dari sini? Hampir 3 hari Pak RT. Hah? 3 hari Pak RT. Udah 3 hari. Tinggal sini udah berapa hari? 3 hari. Niatnya masih mau seminggu kalau saya betah gitu. Jadi udah berapa hari? 3 hari. Mang, ntar ampeknya anggot lagi nih. Ya, kalau gua gede, nggak kenyang sekali orang ngomong. Ya maklum kan kupingnya emang kagak denger. Ini dia. Pantes. Lu kok ini ada yang termasuk kan tamu. Li, kok nggak laporan lu? Begini maaf Pak RT. Saya ini maksudnya bukan laporan, saya anggap kan ini mamang saya. Ya kan, buat apa pakai laporan segala gitu maksudnya. Bener, Pak RT. Orang-orang semalaman aja lu udah tegor. Bilang keluarga lu kagak. Saya minta maaf Pak RT. Ah, lu bagaimana sih? Empok mana? Empok di dalam lagi masak kali kali. Pok! Ya. Bawa air ada tamu nih. Ya. Empok saya. Hah? Empok. Oh, Pak RT. Nih. Lama, Pak. Ini apa lu nih? Empok. Ini. Empok. Oh, lu jadi apa dia? Deh. Empok. Hebat juga, cepat juga begitu ditinggal kabur sama bini lu, lu dapet ini. Ya ilaha Ini illallah. mali adik saya empoknya. Empok saya ini, jadi saya kumpulin di sini. Bapak nggak ada, bini saya kagak, saya kesepian. Lah empok saya bawa kemari, maksudnya buat masak. Saudara. Iya, adek. Oh, ini adek. Jadi empok ya? Lah, apa kata saya empok? Empok, berarti. Au, ah. Orang kata empok. Mari, Banget, ngomong Bang. ada apa ini udah pergi, udah balik lagi. Begini, Pok. Sebetulnya saya begitu nyampe di kelurahan, ada berita, berikan duka cita. Pak Amir meninggal. Pak Amir yang gemuk? Iya. Sakit apa? Ya nggak ketahuan sakit. Minum nih, ah. Nah, iya, silakan. Apa, Teh? Hah? Pak Amir sakit apa ya? Ini, air. Ih, itu. Pak Amir mati sakit apa ya? Ini gelasnya bekas dia bukan nih? Bukan, masih bersih dari dalam. Bukan saya kan nggak apa-apa, Pak RT. Gemer banget gua ngeliat mulutnya. Ngomongnya di mana ke jangan depan gua. Begini, Ya. datangnya saya kemari yang mana maksudnya mengasih tahu kepada warga. Dengan secara kebetulan maling ngajak mampir. Ya nggak Sama rumah. apa-apa, kan bisa bagi air. Iya. Siapa yang meninggal katanya? Ya bagus ada empok namanya yang nggak bisa ngeluarin air. Kalau nggak ada empok, mah pan yang bininya pan emang kagak ada kabur. Iya, ini siapa yang mati katanya Pak Amir. Oh, dia mah galak sama bini. Ini Pak Amir nggak ketemu wah ini Pak Amir. Pak Amir Ya, mati. gua sih udah tahu lagu lu, Li. Pak Amir kemana? Dia nyautnya kemana? Hah? Ini maksud saya datang kemari mau ngasih tahu bahwa Pak Amir mati Apa tadi gue saya ngomongin itu Pak RT? di Bogor. Apanya? Hah? Pak Amir matinya di Bogor. Pak Amir matinya di Bogor. Iya. Siapa aja ngomong sama dia pasti serak. Nggak pulang saya mohon Po ya, pumpungan Po namanya masih ada di sini. Iya, iya. Iya. Ah, Bapak juga ada di sini. Benar. Iya enggak? Jadi Bapak ntar ke rumah Pak Amir. Pak Amir. Kenapa dia? Udah Pak Amir. Iya. Pak Amir yang mana? Sok kenal. Lah orang diunjukin bagaimana nggak kenal? Ya Bapak Amir. Pak Amir orangnya hitam-hitam tuh yang di sebelah Yang sebelahnya dikontrakin Bu Eti. Sebelah Eti yang ada bengkel motor. Iya, yang putih gendut kan? Perutnya gendut. Di situ. Ya iya Pak Amir. Ya, jangan nggak datang nih. Iya, Pak RT. Saya datang, Pak RT. Sekarang Mamang datang sama Empok sono, Pok. Iya. Ya, jangan malu-maluin saya sekalipun nggak bawa duit yang Pak hadir silaturahmi kita. Iya namanya Bener, orang Pak, ya. kalau orang mati nggak bisa ketemu lagi, kalau bukan waktu kita nggak bisa nemuin lagi. Heeh, bener Pak Ya, RT. yang benar nih. Iya bisa pakai dijanjiin. Nah, ada. Ngomong, kita terus kemana nih, Pak RT? Hah? Kita terus kemana? Ngomong kita kemana lagi nih? Deh. Ya buset, gua lagi nanya mau kemana. Saya nanya mau kemana kita ini? Apa terus ke kelurahan apa ke warga yang lain? Kita ngasih tahu sama warga yang lain nih, banyak yang belum tahu nih. Terus ke rumah si Naman sama si Namin. Yang dulu kontrak rumah dia siapa tuh? Naman sama si Namin, Naman sama si Namin. Yang dulu kontrak rumah dia yang sebelah itu. Ya Naman sama si Namin berdua. Yang tukang jual beli anu juga itu. Namin sama Naman. Si Naman sama si Namin. Lah, nah tuh. Yuk, yuk. Udah. Rokoknya buang tuh, jangan ngerokok lagi. Ya, kagak kali. Gua Ya. lagi pengen aja ngerokok juga. Bilangin. Rokok apa nih? Rokok gituan aja, Pak RT. Eh dulu udah pernah nih orang rokok ginian nih. Entah begitu dia isep kena basah nih, cut, tembus ginian nih. Pak RT bisa aja. Tembus ginian nih. Itu namanya teori. Maaf aja ya. Agak apa, Ya, barangkali ada anu deh yang maaf aja, Pak. Ya, jangan datang, Mang. Ya, pasti gua sampai nih. Pak RT mau kemana ini ngomong-ngomong? Hah? Mau kemana? Malik, Pak RT mau kemana lagi? mau ngasih tahu sama warga. Ntar dulu deh, makan dulu deh, kamu lagi masak. Makan dulu deh. Tuh, makan denger kan? Coba, gue udah kayak gitu parahnya giliran makan denger. Lah, iya. Gak Ya, dikit lagi lo baru lagi nyuci beras. Nggak usah repot-repot, Pok. Kalau saya mah ini mali-mali juga saya ntar semua ajak dia. Udah kemana? Nggak tahu kecebur kali. Udah dah. Ya, dah. Ya, Pintu kunci, kompor matiin. Iya, Baru nanti berangkat berangkat ya. kali itu mah. Iya. Ya, Ayo dah. tinggal ya. Ah, dah. Assalamualaikum. Ya. Salam. Salam. Mang, kalau begitu mah kita nggak usah lama-lama lagi, kita siapnya kita ngeliat Pak Amir meninggal ya. Ya, kita ngelayat namanya. Pak Amir, Pok. Kenapa Pak Amir? Sore, dan ini mau ngomong lama banget. Meninggal, Pok. Di mana meninggalnya? Ya Allah. Meninggalnya, Pak meninggalnya, Amir. Iya. meninggalnya di Bogor ya, Pak? Di Bogor. Bogor. Ya terusin aja Bogor. Bogor, Pok. Tadi pagi saya lihat dia beli roti masih seger, nggak kenapa-napa. Begini, Pok. Yang namanya umur segala sesuatu Tuhan punya kuasa. Yang Bukan. Bukan. Saya lagi di karung. kantor, Pok. Anda Nirin datang mengasih tahu Nirin bilang dia kata Pak Amir meninggal. Dia kata gitu, Pok. Ma, Ma. Anak saya diapain, Pak? Anak saya salah apa sih, Eti? Kenapa sih? Kenapa sih, Eti, ya? Salah apa anak saya sampai begini? Hah? Pak Amir meninggal. Hah? Pak Amir? Itu udah tahu duluan. Tadi Bapak kata Pak Amir meninggal. Ini yang budek dia apa dia? Pak Amir meninggal di rumah sakit di Bogor. Di sono di Bogor. Pak Amir? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakit apa, Pak? Sakit apa, Pak dia, Pak? Nyak. Nangisnya pelan aja, nangisnya pelan aja. Aku nggak bisa pelan. Ma, kasihan ya, Ma. Dia belum kawin ya, Ma. Coba kawin sama ayah ini nggak bakal mati ya, Ma ya. Ya kalau kawin sama lu mah gua ketiban banda nih. Bukan tiang. Meninggalnya Mendahului. mendadak. Dia terusin aja mendadak. Bapak nggak dibawa ke dokter kek, kemana kek nggak apa, Pak? Begini Bu, kalau kita bicara soal umur. Udah pelanan aja. Bukan kan kita kalau dia meninggal malah kita kontrakan sama dia. Biasa kita ngobrol-ngobrol ya, Biasa Po. ngobrol Lana dia tetangga. meninggal, kita menjadi Seduh. Hah? Seduh. Sedih. Itu bisa. Wah, sekarang begini, Bu Eti, ya.